Ran lo mane. Zoom pen nangpaklang lang lang phe dei, lahelo yo. Oh, dak abangke hedi, Nohkalikai pu waterfalls along non itum dam bomlo yo, mane dak abangke gate hedi, dak abangke gate pass nei, gate pass ko-an tong lo, dak abangke engineer abang chinidetlo. Abang la Nohkalikai pu waterfalls along abang hedi, ladak Cherrapunji area along abang si dolo labangke. Amat non nelitum namung ho lake di Nohkalikai. Ya ho. 250. 50 करके। Oh, 50. Oh, ladak hedi don marli, ladak Nohkalikai pu waterfalls along nanglitum hedi vang pulote mane ladak abangke hedi gari aphan abang en-edetlo lapen anut inut aphan pen hedi inut si phokep. Inut phokep enlo ladak abangke. Amat non abangke hedi, jo nelitum ladak abangke piri kang pio. Yo. Dei, ke ladak pen ke Nohkalikai waterfalls area lo dei. Nohkalikai ke lelo, Nohkalikai, lake Nohkalikai, lake Cherrapunji angkang along abang si dolo labangke. Nohkalikai, ke ladak ke Nohkalikai waterfalls, ladak ahithi do. Ahithi ladak konat osomar do, ladak si parking do, ako parking along ta, ako enji po. Oh, la non nelitum kedo ke hedi he Nohkalikai waterfalls athai lo, ladak abangke nelitum hedi arni kangsam non ke baji 5 ra minute 54 lo. Apor si nelitum nai le arni kangsam hedi. Lasi ladak athai koson waterfalls abang lang chingthu abang konat tong de chinidetlo. Ujo lahelo bui ho. Jo ho. Ko-an ne kangtui so si ho dak an pen jo ho dei. Harlong ko-an tong ne hedi. Ho labang aroi lo. Anke ho labang lang chingthu lo. Dak abangke dam pulote re dak ke dam si un-e mane harnuk. Lahini ke li le de lo bon jo. Li la mane la, lahini ta li ladak ke hedi. Longthom mane lang kili ho labang ta lo. Anke ladak longni lo ya ho. Lahei longni lo. Anke ladak abangke arum damlo pulote hedi konat pen tong dam ning ne puvoiphit tame arum pen abang hedi nangpaklang dam un-edet po hedi. Mane ko-an ne tong ni hem ma didi ho. Harnuk ta harnukpik lapen hedi. Ho ling an kedo ya ho. Ladak hedi la non anke lang atum an lahei kevang atum an tame hedi. Mane along along mane lapu mane kelang athai dopik mate di, mane kelang athai dopik pen anke lapu-an pen location mane la map location pen lang lang ba hedi anke lapu-an ta mane nang nang pin tite ya lo mane non abangke Assam pen ta dopik lapen holiday mate di Bihu holiday. Yo lahei pen si hedi. Ladak kevang abang ong ret lo. Anke hedi, ladak abangke Nohkalikai pu ladak abangke isi, ya, isi hithi ason ladak hithi mane ladak kulat do. Oh. No, labangke nelitum kevang ahem konglong lo, mane inghan dopik lo yo. Nangkekoi nana rokom inghan yo ho saide lo. Abangke hedi ingsampik yo, mane neli hedi ladak gari nangsuntuk pen hem konglong pen suntuk pen hedi. Mane nereng mi thursom lo lasi, la hedi, Karbi choi chevan do, la Karbi choi si chingchoi pu ticket abang chevanvedet mati di. Oh, lasi chingchoi pu pulo. Hedi la Nohkalikai pu waterfalls along vanglo plong hedi. Ladak adung do ladak do kulat osomar do mati hadak le pasang oi lapen. Laso age, laso athai along si hedi nangtum palutlo pulote yo hedi labang nangning chibi tu, ilitum Karbi Anglong pen le vang putame hedi yo ho. No tourist vehicle is allowed inside. Yo ho. Pharo phoi ho kethan ning nangtum jongsi hedi, lapu jongsi nangtum palut choklo pulote gari pajut choklo pulote hedi pharo pho mane fine pining. Lasi nanglitum hedi lahai tame ning, mane ning chibi si keme, ilitum Karbi Anglong pen tame vangpikpik mati di. Ai, jo, don marli. Anke ladak pen abang hedi pomat lo, jo ho. Alang ta ke-ik thurpi ho lake. Alang ta ikpik amat lapu hedi ladak abang kelang athai la ingchen lahai abang la bivet ma hedi amat. Adung an vang tame he, adung an vang tame lason abang phu phu hedi thangthi. Yo. Jo lake di. Jo ho. Lake alang ke-ik thurpi lake penang an thu ke harnuk lo di. To theklonglo ho lake. Hala lang chingthu hedi, lang chingthu palong thom hala. Ho labang hedi, hala abangke abu kethenei athai lo langro, alang roipi lo. Anke la hini athai abang hedi ladak ta hedi lang kili ason do. Lasi hedi la non neli kedo abangke hedi Nohkalikai waterfalls athai alongsi dolo, labangke Cherrapunji ada, Cherrapunji laso area along abangsi dolo labangke. Amat hedi nanglitum aphan pini penang an neli nangpaklang longlo, lapen neli tame hedi vangvepin pen tame neli abang ta hedi ning arongpik anlo pini an ladak an nanglerok pen ke hedi. Mane hedi athai abang hedi ingsam top lasi nangtum hedi jacket jacket ladak chevan ning ingsam jirjo mane itum ta hedi la hem konglong suntuk pen ma hedi. Nelitum ta mane ereng angmi ding som samlo kangsam he. Lapu-an abang vang hedi la nelitum ne ong pensi vang ya. Son ong ingsam jir nang nang le chi jacket chingchoi lok lo bu. Choi lok lo kangsam lo. Di. Dak su la lang kiklo. Oh. Kun sir pot ke tumon dokok lo. Kun melan asonsi ingsam jir do. Ingsam jir di. Amat ladak abang kedo pulote ladak ke December January abang dun irem nang nak ho. Non an ke ingsam. Non. Dumi chit lo non abang. Non abang ke la jacket kang-ar kang-ur hedi chingchoi nangpo amat dumi chit lo. December January lo pulote hedi ladak abang enukan alang jang jir yo ne matha teng abang he. Hai, nokok, nokok. Ke lahai abang hedi don marli kelang me sose de yo ho. Yo, lapu abang ta hedi. Yo, lang mepik anlo. Ning sam dop anlo laso athai kevang abang e. Lake. Jo ho. Jo hem mepik pik lo don marli lapu ta hedi. Athai kelang me sose la ali adung arai along abang si hedi hem dolam mati di. Mane do mepik lo. Oh, hot ling an he. Kedam ya ling an dam mepik lo mo de. Jo, mohor chine athai hedi jo, lahai along me keme soso si lo jo. Jo. Kangsam si nang sam jir lo de, dak an ke ho. Oh, di. Yo, lake, lake hedi pamo neli ke-en pen aphrang lo de ladak pen abang e. Yo, lake. Ave lo di. Sok pu-an ya dong akhok yo ho. Oh, lahai abang alang kili lo. Mo mantu neli vang tame hedi chini neng mati di ho, mane mo arni kaprek pen neli ta vanglo, lasi anut kaprek atum abangke neliphan ta nangjapon tha pu nami nanghangpon atum do tahai mene. Lasi non kevang ahomoi hedi mane angton abangke lang tekang lapo, ning chibi tekang lapo, lasi mo ephrang kevang iti atum aphan abang hedi mane than thekpo ne ta jo ko, dak an pensi kelang athai kedo ma ave ma hedi. Jo, anke lapulo me kelang atum athai side lo, lapu ta lo. Athai hedi latum ba lapu thuke hedi langme sop a. Kona nalo tovar ke? Oh, hala helo di tovar ke. Jo lahai along abang hedi don marli jo. Mane scenery ke langme isu si. Pumasi hedi jui dam aret meme jo ho. Non ke bap bi ta kachingjok apor lo mati di. Ilitum along ke bap bi chingjok ke chingjoklo, puvoiphit tame chingjok-o ile. Anke jo dei. Ladak hedi, lasa la arum sunji pulote lapu pen lo arum isun nangpo jo ho. Siri dolaplo, ladak pen hedi nangtum ho ber pen dam tame siri dolaplo. Lapen non netum hedi apor masi avelo, arni kangsamlo, hem ta chedam neng mati di. Lasi ha arum an damnedetpo non abangke. Anke ladak signboard do, lake warning lahai anta dak toklaplo lasi. Jo, lang ingoi nangtum, neli abangke non apor he abang apor komri mati di, ladak pipi si tok ma, la lang ingoi. Oh, dak adung hedi, ladak abangke kopi tong ne kangni athai bon jo. Lapu along me hedi bap dopiklo, lapu along hedi poma nangjui ret meme jo athai abang hedi, jo, jo, lahai ke sop inglong hedi vangput bat sairi lo jo ho. Anke lapulo, anke ladak abangke, jo ladak abangke hedi, dak abang ta domelo athai hedi. Jo ladak ta mane lake table la harlong apotsi kebilo lapen lapu pu abang kangni athai, pu ta kangni athai, pu ta kangni athai, kangni athai melo hedi athai abangke. Jo. Anke lapu-an ke damvelo, dambom langmebompo, langbom langmebompo hedi. Non abang hedi, nelitum abangke dak pen kedampo pulo jo. Dak pen dampo, dak tumon dopik ingsamjir helo pumasi. Dak le dobom hedi pumasi, kecheng thui tet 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 pupo. Pusu detji ho. Oi, pusu detji. Marlo, non abang hedi. Kai abang vi pirthe pini an nangli chelo. Lahai, lahai pi hem kong long long ya, pikir lo. Lake, pilo. Jimmy. Jimmy. Jimmy Pajit. Solai longlo ma nangli laso gari? Pakai silo. Solai mesen ma? Oh, halo. Solai mesen sa. Solai mesen ni di. Inglong arlo arlu ret meme bo gari ta. Arlu lo. Oh. Thar adun lo. Thar adun lo di. Jo, hai, kove nangchonam, lake dhaba. Anke dak abangke hedi, dak abangke non laso athai lama hedi, jo. Karbi atum achoi ason ta do, labang hedi, Karbi atum achoi le jo. Jo. Labang hedi atum Karbi atum achoi lo. Anke lahai abang ta Karbi atum achoi side le jo. Jo. Ma hedi langmepikpik lo. Dak ta hedi ilitum athai langme ilitum Karbi achoi do. Oh. Kesoi keret ahormu ta ho. Pipi ne lahai jo. Langmepikpik anlo hem thengsong ho pipi ne lahai hedi. Jo kulat ta langmesen an. Lahai ke. Non abang hedi apor abang arni kangsam non abang baji 6 lo. Amat nelitum abang hedi hem ta kili ta apor dopikpo, ingtingpikpo. Puvoiphit tame lang ong langme-ongpo ke lang abang lang dorde ongpo. Kaprek kaprek theklong ongpo mati di. Lasi non apor ta arni kangsam baji 6 lo jo. Lasi ladak video abangke neli lapu-an si ington-ik-kok lo de ho. Dome thakme don marli sop aphan ta de. Jo nangparting phrui pu jo. Dak video abang kangton jo.